Oke, ini kita perjalanan mengambil pancing yang sudah kita pasang kemarin sore. Ini suasana pagi-pagi perdesaan seperti ini, nah. Sawah. Ya, kita sudah sampai. Ini saya mau mengambil yang ini, nggak dapet ini. Itu kayaknya nggak dapet. Tuh, nggak dapet. Ini atau apa enggak ya? Tahu ini cuma kenapa nih? Tuh. Yang ini ada ini. Tuh, ada. Ikan ada. Ya, ambil ya. Dapat. Ikan apa ini namanya ya? Ikan kutu. Kita mau mengambil yang di bawah lagi ya. Ini 1, 2, di sini 3. Ini dapat nih lele. Tapi makannya udah lama ini kayaknya. Tuh lele. Videonya udah kaku. Dapat lele. Atau yang di bawahnya apa yang gitu. Taruh sini. Oh, lele juga nih. Lele. Tuh. Dapat lele. Loh. Lepas, guys. Ada lagi teman-teman. Kayaknya besar ini. Teman-teman nggak lepas lagi. Tuh. Lihat kan? Lihat kan? Nih ya. Tuh. Coba kita ambil, ini ada ini ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa ini? Oh, lele. Oh, cokol guys. Tutup kalau di rumah saya. Lele ini guys. Tuh. Lele. Bawa naik. Sudah memperoleh 3. 1 kutu kan gabus, yang 2 lele. Akan ngambil lagi di sana, yang jauh. Ya, ini guys, teman-teman, ini spot terakhir kita. Kemarin udah dipasangin pancing. Yang ini kayaknya dapat ini. Nih. Atau kalau yang ini ada apa enggak? Ini dibawa ke dalam. Bawa ke dalam. Nih.
ada. Ini ada ini. Lele kayaknya. Ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cabut. Cokol tuh. Kutuk. Gabus. Ya. Ini mungkin rezeki hari ini hanya ini. Mungkin besok-besok lagi bisa dapat yang lebih banyak.